Bene, est cumintzada sa serana de Sambenes e Cordas, sa zente comente est bidende est totu canta seita in canne, c'at tanta zente, veramente agradeschida custa serana. Finas una bella scenografia.